Étudiants, étudiantes, je vous propose d'autres intégrales. Calculer I, intégrale de 0 à pi sur 4 de logarithme népérien de 1 plus tangente x dx. Et J égale logarithme et J, intégrale de 0 à 1, logarithme de 1 plus x sur 1 plus x2 dx. Pour le premier terme intégré I, faisons un changement de verbe, t égale pi sur 4 moins x, soit x égale pi sur 4 moins t. Le cours de trigonométrie nous donne la tangente de a moins b égale tangente a moins tangente p sur 1 plus tangente a multiplié par tangente b. Voilà. Dans notre cas, a égale pi sur 4 et t et b égale t. En remplacement, nous allons avoir donc tangente de pi sur 4 moins t égale 1 moins tangente t sur 1 plus tangente t. Le 1 plus tangente x, ce sera donc 1 plus 1 moins tangente t sur 1 plus tangente t. En mettant donc un dénominateur commun 1 plus tangente t, je vais avoir 2 sur 1 plus tangente t. Je reprends l'intégrale de 0 à pi sur 4 log 1 plus tangente t dx égale moins. Pourquoi? Parce que si x égale 0, t égale pi sur 4 moins x, t égale pi sur 4, et si x égale pi sur 4, t égale 0. Donc c'est ça. Donc vous voyez bien que ici les bornes sont inversées. Ici moins de pi sur 4 à 0. Mais lorsque je passe à la ligne suivante, je mets 0 en bas et pi sur 4 en haut, mais en éliminant le moins. Donc je vais avoir en tout, j'ai ici l'intégrale de 0 à pi sur 4 de logarithme de 2 sur 1 plus tangente t dt. Je sais, c'est une fraction de l'ordre a sur b, donc ce sera logarithme de a moins logarithme de b. J'ai donc à intégrer deux fonctions. Le logarithme, alors i égale de 0 à pi sur 4 de logarithme de 2 dt. Hein? Ce sera ça, moins le logarithme, moins l'intégrale de 0 à pi sur 4 de logarithme de 1 plus tangente t dt, c'est l'intégrale i. Donc je n'ai pas à l'intégrer puisque c'est la même intégrale. Ici je vais avoir donc logarithme de 2 par t, donc 0 à pi sur 4, ça me fait pi sur 4 logarithme de 2, moins i. Alors le moins i, je fais le passer à i, ça me fait 2i égale pi sur 4, c'est logarithme de 2. Multiplié par logarithme de 2, donc ça me donne i égale pi sur 8 logarithme de 2. Je passe à l'intégrale suivante, qui est j, c'est l'intégrale de 0 à 1 logarithme de 1 plus x dx sur 1 plus x2. Je pose comme changement de variable t égale arc tangente x. Pourquoi j'ai pensé à ce changement de variable? Parce que je sais que la dérivée est égale à 1 sur 1 plus x2. Donc j'ai cette expression. Donc dx c'est quoi? C'est dt égale la dérivée de t, c'est dt. La dérivée de arc tangente x, c'est dx sur 1 plus x2. Ce qui m'intéresse, c'est la remplacer dx. Dx c'est quoi? C'est 1 plus x2 multiplié par dt. Je le remplace ici. Je vais éliminer donc 1 plus x2. Il me reste logarithme de l'intégrale de 0 à 1 logarithme de 1 plus x dt. Mais 1 plus x c'est quoi? C'est 1 plus tangente x. Pourquoi? Parce que ici c'est une fonction inverse, x égale tangente t. Alors
je vais remplacer, mais je vais aussi remplacer les bornes. Parce que si x égale 0, t égale 0. Parce que si x égale 0, l'arc tangente de 0, c'est 0. Si x égale 1, l'arc tangente de 1, c'est égal à pi sur 4. Et voilà. Donc l'intégrale de 0 à pi sur 4, logarithme de 1 plus tangente t dt. Mais je sais que cette intégrale, je l'ai calculée précédemment. Je l'ai calculé précédemment, c'est pi sur 8 sur log multiplié par log de 2. Donc ça me donne j égale pi sur 8 sur log de 2. Donc qu'est-ce que je vais conclure? Je vais conclure que l'intégrale i est égale à l'intégrale j. Vous voyez bien donc ce résultat. Alors je vous remercie de votre attention.